Hkra hte Hkristu hta e ngwipyaw kabu gara ai, chyoi pra ai laban shani rai nga u ga, dai ni Karai Kasang a mungga hpe bai htawn tsun sakse hkam lu na ahkaw ahkang lu ai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Yang dai ni anhte ni rau sha Karai Kasang a mungga kaw na rau sha jawm n-gun la na matu, hkyen lajang tawn da ai, lata san da ai Chyum daw hpe shawng nnan jahti na re ai. Ga Shagawp laika tawkba 9 kaji 10 hpe hti na re. Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw hpaji byen ya a npawt rai nga ai, chyoi pra ai wa hpe chye chyap ai myit gaw sai byen ya rai nga ai. Matut nna, Shakawn Kungdawn laika tawkba 111 kaji 10 hpe hti na re ai. Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw hpaji byen ya a npawt rai nga ai. Dai hpe hkan nang ai ni nlang hte gaw myit su ai lam kaja chye lu ma ai. Shi hpe shakawn kungdawn ai lam htani htana e agrin nga ai. Matut nna e, Ga Shagawp laika hpe bai hti na re. Ga Shagawp laika tawkba 19 kaji 23 hpe e bai hti na re. Yehowa hpe hkrit kamyin ai myit gaw asak lam rai nga ai, dai myit rawng ai wa gaw apyaw sha nga lu na ra ai, shi gaw aru ara hkrum na ra ai n rai. Dai ni, ndai Chyum daw masum hpe mahta nna e, Karai Kasang a mungga hpe e htawn tsun na matu, mungga ga baw hpe gaw, Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit, ngu nna e mungga ga baw hpe e jaw ja hku re, anhte ni program hta mung mu sa na re. Anhte gaw lai sai ten hta ma ndai ga baw hte e kalang mi htawn tsun sai lam hpe mung nga hku re, yang gaw, dai ni anhte kalang mi bai, Yehowa hpe e hkrit hkungga ai myit ngu ai ga baw hte e kalang mi bai Karai Kasang a mungga kaw na anhte ni jawm n-gun la sa wa ga. Rai yang gaw, anhte ni Chyum laika hta yu dat ai shaloi, Karai Kasang hpe e hkrit hkungga nga mu, Yehowa hpe e hkrit hkungga nga mu, nga nna Chyum laika hta e Chyum daw law law ni hta anhte ni mu mada lu ai hku re, ndai hpe myit dat ai shaloi gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ra nga ai ngu ai lam hpe e Chyum laika hta adan anleng, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit anhte hta nga ra lam hpe e, anhte Chyum laika kaw na anhte ni mu mada lu ai, ndai gaw Karai Kasang a matsun marai ga mung rai nga i, shi hpe hkrit hkungga nga na matu i, tsun da lam hpe mung mu mada lu ai hku re i. Yang gaw dai ni anhte shinggyim masha lapran hta mung anhte ni hkrit hkungga lam ni anhte ni nga ga ai i, hkrit hkungga ai myit ni hpe e madun dan ai lam ni hpe mung mu mada lu ai i, anhte hta asak kaba sai ni i, mahkrum madup grau na nga ai ni, machye machyang grau na hkum tsup ai i, anhte hta e grau nna e, anhte hpe e i, hpaji jaw e lam woi ya i, anhte hpe tsawra la ai i, grau nna e, asak kaba sai ni hpe anhte ni gaw hkrit hkungga ai myit i anhte hta e madun dan chye lu ai i, ndai zawn rai, shinggyim masha lapran hta pyi naw anhte ni gaw shada da hkrit hkungga ai myit ni hpe e madun dan hkat chye nga ga ai re i, yang gaw, Yehowa Karai Kasang gaw i, anhte hpe hpan tawn da re, dai ni anhte shinggyim masha gaw i, Karai Kasang a hpan da hkrum ai shinggyim masha ni rai nga ga ai re majaw i, grau nna pyi i, Karai Kasang hpe e hkrit hkungga mai nga ai i, yang gaw kalang lang anhte ni gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga na malai shinggyim masha hpe anhte ni hkrit hkungga lam ni mung nga ai i, yang gaw shinggyim masha hta grau nna anhte ni hkrit hkungga mai gaw Yehowa Karai Kasang rai nga ai i, Chyum laika hta mung i, Yehowa hpe hkrit hkungga nga u, nga nna e, Chyum laika hta e tsun tawn da hku re ai i, yang gaw, ndai gaw e, yu dat ai shaloi gaw, yang gaw, Karai Kasang hpe anhte ni hkrit hkungga ai lam anhte ni nga ra ai, yang gaw, Yehowa Karai Kasang a lam hpe anhte ni chye ra ai. Yehowa Karai Kasang gaw kaning re ai wa re ai. Anhte n chye sha e, gara hku na hkrit hkungga na anhte ni n chye nga ai, yang gaw, shawng nnan e, Karai Kasang kadai rai nga ai, ngu ai hpe anhte ni shawng nnan, anhte ni chye ra nga ga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe hpan tawn da ai Karai Kasang re ai, mauhpa hpung shingkang hte e hpring tsup ai Karai Kasang re ai, ngu ai lam hpe e, anhte ni mu mada lu hku re. Tara Jahprang laika hta e yu dat ai shaloi, Tara Jahprang laika daw kaba 10 kaji 17 hta e, na a Karai Kasang Yehowa gaw garai ni a Garai, madu ni a Madu, galu kaba ai, daru magam re ai, hkrit kang mai ai Garai Wa rai nga ai. Shi gaw myi man n tau, manawn kumhpa n sha ai, jahkrai n mai gaida gaina ni hpang maga tara dara ya nna, shingbyi zaw nam ni hpe tsaw ra ai, lusha hpun palawng jaw ai wa rai nga ai, nga nna i ndai Tara Jahprang laika hta i Yehowa Karai Kasang gaw kaning re ai wa re ai, ngu ai lam hpe e ndai Chyum daw hta e mu mada lu hku re i, garai ni a Garai re, madu ni a Madu re, galu kaba dik htum ai wa re, daru magam hpung shingkang hte hpring ai, hkrit kang mai ai Karai Kasang re ai, myi man n tau ai sha i, manawn kumhpa n sha ai, jahkrai n mai gaida gaida ni hpe e karum shingtau i, tara dara ya nna, shingbyi zaw nam ni hpe e tsaw ra la ai Karai Kasang re ai, nga nna i, Karai Kasang, Yehowa Karai Kasang gaw kaning re ai wa re ai i, ngu ai lam hpe e ndai gaw e adan aleng i, tsun tawn da lam hpe mu mada lu ai i, ndai gaw i, Israela amyu masha ni Egutu mung kaw na e, Hkanan mung de e sa wa na, sa wa ai hkrun lam hta e i, ndai Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe e i, ndai Mawshe hku na i tsun shadum da ai i, Karai Kasang gaw kaning re ai wa re ai ngu hpe e, Israela amyu masha ni chye na matu i, bai tsun shadum da ai Chyum daw re lam hpe ma mu mada lu hku re ai, i yang gaw. Dai ni anhte ni Karai Kasang ngu ai hpe e, dai ni anhte ni shawng nnan chye ra i, anhte Karai Kasang a lam hpe anhte n chye shaloi gaw, Karai Kasang kaning re ai wa re hpe anhte n chye shaloi gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga na lam mung anhte hta i, n chye masha hpe gaw anhte a gara kaw na i, gara hku na hkrit hkungga na lam mung anhte ni n chye hku rai nga ai gaw, Karai Kasang kaning re ai wa re ngu hpe shawng nnan, anhte ni chye ai ni i, Karai Kasang hte grau nna hkau chyap ai ni anhte ni tai ra nga lam hpe ma mu mada lu ai. Yang gaw, myit sha hti lai mat wa sai i, Ga Shagawp laika daw kaba 9 kaji 10 hta mung i, yu dat ai shaloi gaw, i, Ga Shagawp laika daw kaba 9 kaji 10 hta, Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw hpaji byen ya a npawt rai nga ai, chyoi pra ai wa hpe chye chyap ai myit gaw sai byen ya rai nga ai, nga nna ma tsun tawn da hku re ai. I, ndai gaw yu dat ai shaloi gaw, Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw hpaji byen ya a npawt rai nga ai. I, dai ni hpaji ngu ai hta i, hpaji yawng mayawng a npawt gaw Yehowa Karai Kasang re ai lam hpe anhte ni mu mada lu ai. I, kalang lang anhte ni chye wa chyang wa i, hpaji ni i grai nna hkum tsup wa ahkying ten hta e, tinang chye ai chyang ai hku na sha anhte ni sawn la chye ai. I, rai timung, dai hpaji yawng mayawng hpe madu tawn da ai, i, hpaji a npawt gaw Yehowa Karai Kasang re lam hpe e, ndai gaw e adan aleng tsun nga ga, tsun da lam hpe mu mada lu ai. Hpaji byen ya a npawt gaw Yehowa Karai Kasang rai nga ai. Em jaw i dai ni anhte hpaji hpe e lu la lu na matu mung Karai Kasang kaw anhte ni hpyi ra ai. Hpaji byen ya ngu ai shaloi mung anhte ni, hpaji ngu gaw dai ni anhte mungkan ntsa hta e chye mai chye ging ai hpaji ni law law re ai, i, n dang tsun hkra, dai ni anhte America mungdan hta shadam i grai law ai le, i, hpaji ni, n dang sharin la hpaji ni law law re ai, i, dai hta e, hpaji ngu hta e, Karai Kasang kaw na byen ya ngu ai wisdom i, hpaji gaw knowledge rai nga i, wisdom ngu ai, Karai Kasang kaw na byen ya ngu ai hpe ma anhte ni hkam la lu ra nga ga ai, i, n rai yang gaw, i, kaja hte n kaja hpe e anhte ni n chye garan ginhka mat wa, i, chye gaw chye rai timung, kaja hte n kaja, teng ai hte tengman ai hte e, tengman ai lam hpe e anhte ni i n chye wa, i, shaloi gaw, i, ndai hpaji lam ni law law chye rai timung, n re maga de e, i, hten wa za mat wa lam ni mung law law dai ni mungkan hta e anhte ni mu mada lu ai hku re. Dai rai majaw, i, dai ni anhte ni hpaji ngu ai, i, dai ni anhte kashu kasha ni rai nga ai, i, hpaji ni hpe sharin hkaja sa wa ahkying ten hta rai timung, Karai Kasang kaw na byen ya ngu ai hpe e anhte ni lu la lu na matu mung, Karai Kasang hta anhte ni akyu hpyi let e hkam la ra lam hpe ma mu mada lu ai. I, Chyum laika hta yu dat ai shaloi, 1 Hkawhkam laika daw kaba 3 hta e yu ai shaloi mung i, Karai Kasang kaw na hpaji byen ya hpe hkam la lu ai i, hkawhkam Shawlumon a lam hpe anhte ni mu mada lu ai i, shi gaw, shi na shi i, dai hpaji byen ya lu n rai nga i, Karai Kasang kaw shi hpyi sit shang la ai i, Karai Kasang kaw hpyi la ai i, Karai Kasang hpang de e shagu hkungga 1000 sak nawng ai nga i, ndai Chyum laika hta e, shagu hkungga hte Karai Kasang hpang de e shi hkungga nawng jau ai shaloi Karai Kasang gaw tsun ai i, nang ra ai hpabaw nga ai, i, hpyi u, ngai jaw na nngai, nga na i, Chyum laika hta e tsun da lam hpe ma mu mada lu ai hku re, i, dai shaloi e, langai Hkawhkam laika daw kaba 3 i. Shawlumon hkawhkam gaw, i, Karai Kasang gaw, i, hpyi u nga tsun ai shaloi shi mung, i, hpabaw hpyi ai i nga yang, daw kaji 9 hta e, dai re ai majaw da, kaja ai hte n kaja ai hpe ngai chye ginhka lu nna, dai na a amyu hpe chye jeyang na hpaji byen ya rawng ai myit, na a mayam wa hpe jaw ya e law, nga nna i, Karai Kasang kaw e hpaji byen ya hpyi ai lam hpe e, mu mada lu ai, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka lu na matu i, Karai Kasang kaw na chye chyang ai hpaji byen ya hpe e hpyi lam hpe mu mada lu ai hku re i, kaja wa nan mung i, Karai Kasang gaw shi hpe hpaji byen ya jaw ya ai, shaman ya ai, dai re majaw i, shi a mungdan hta e i, ndai hkawhkam Shawlumon gaw tengman ai hku nna e, mungdan masha ni hpe e, tengman ai hku nna e, tara dawdan ai i, ndai gaw e, daw kaji 16 hta e, shi hpaji byen ya hte e, ndai manghkang hpe hparan ai magam bungli hpe ma mu mada lu ai i, dai gaw e, shawa num lahkawng a lam hpe mu lu hku re i, ndai shawa num lahkawng gaw, shan lahkawng gaw nta langai kaw sha rau nga ai i, yang gaw masum ya sha gang nna, kasha lu ai i, yang gaw ndai langai mi gaw, shi a kasha hpe kamyet sat kau ai da, yang gaw dai, shi a kasha kamyet sat kau ai hpe e, dai, kaga langai wa na kasha hte galai kau ai i, shi a kasha si mat dai kasha hpe gaw, htawra, naw, hkrung ai ma kanu kaw sa jaw da na i, dai hkrung ai ma hpe gaw shi la kau ai i, dai hte seng na shan hkawng gaw i, dai manghkang hte seng na hkawhkam wa kaw du mat ai i, hkawhkam wa kaw du mat rai shaloi gaw, kadai mung i, ngai na kasha re nga na i, ndai manghkang ni hpe e, hparan wa shaloi e, kadai mung tinang na i, ndai hkrung ai gaw ngai na kasha she re i, ndai gaw, ndai si mat ai gaw shi na she re law, ngai na she re law nga na i, dai gaw gang dun gan jer ai na, ga law hkat, dai i, manghkang ni byin ai, dai shaloi e, ndai gaw e, hkawhkam Shawlumon gaw i, shi tengman ai hku nna e, tara dawdan ai i, manghkang hpe hparan ai lam hpe mu mada lu. Kei yang gaw i, kadai mung tinang na kasha re ai nga na i, kadai mung i, dai hku na e, ngai na kasha, shi na kasha nga na e, gang dung gang jer ai na byin hkat ai hta e, dai hkawhkam Shawlumon gaw ge, shi hku na dawdan ya i, kei rai yang ndai ma, hkrung ai ma hpe e i, ndai hkrung ai ma hpe e shi, nhtu hte e i, kahtam di kau ya na nga na tsun ai shaloi e i, kaja wa nan e, ndai gaw e, nhtu la wa rit ngu nna htet da wu ai shaloi, shanhte gaw hkawhkam wa hpe nhtu jaw mu ai. Bai hkawhkam wa gaw, daw kaji 25 gaw i, hkrung nga ai ma hpe ka-ang brang di nna, dai num yan hpe chyen hpra garan ya mu, ngu nna hparan ya mu ai. Dai shaloi daw kaji 26 hta e, hpa baw tsun ai i nga yang, hkrung nga ai ma a kanu chyawm gaw, shi a kasha hpe tsawra matsan dum wu ai majaw, madu du e, hkrung nga ai ma hpe hkum sat kau e, manang jan hpe mahtang a jaw kau u, ngu nna hpyi wu ai. Manang jan gaw, she garan u, nye a mung, na a mung n rai u ga, nga ai. I, ndai gaw e, nhtu hte e garan di kau na, chyen hpra hpra garan la mu nga na tsun ai hku rai nga i, dai shaloi e, ndai kanu majing wa gaw matsan dum ai rai majaw e, i, dai hku gaw hkum di law, shi hpe she jang jaw kau u nga shaloi e, dai hkawhkam wa gaw kanu majing kadai re hpe chye mat ai, i, matsan dum chye ai kanu gaw kanu majing re ai nga na i, tengman ai hku nna i tara dawdan ya, gara maga de mung n tsap ai sha i, shi gaw tengman ai lam hte e, ndai manghkang hpe e hparan ya lam hpe mu mada lu ai i, a tsun mayu ai gaw i, Karai Kasang kaw na hpaji byen ya hpyi ai shaloi, Karai Kasang gaw hpaji byen ya ngu ai kaja hte n kaja hpe chye dawdan hparan ya ai i, hpaji machye machyang hpe e jaw ya lu nga ai, ngu ai lam hpe e, ndai Chyum daw hta mu mada lu ai hku re i. Dai re majaw, ndai hkawhkam Shawlumon a dawdan hparan ai i, manghkang hparan ai lam ni gaw i, dai mungdan hta kajai hkum hkawng let e, grau nna e, ndai hkawhkam Shawlumon hpe e, ndai mung masha ni gaw grau nna hkrit hkungga ma ai, nga na, ndai Chyum laika 28 hta mu mada lu ai. Hkawhkam wa hparan jeyang wa ya ai lam Israela masha ni yawng na shajang ma ai. Tara dara na lam hta dingman ai hku hkan lu hkra, Karai Kasang a hpaji byen ya shi hta rawng nga ai gaw, shanhte dum chye ma ai majaw, hkawhkam wa hpe hkrit hkungga ma ai, nga na, tsun da hku re, i, Karai Kasang kaw na hpaji byen ya, i, machye machyang hpe hkam la lu shaloi, gaja wa nan e, i, ndai amyu hpe e dawdan chye lu na, machye machyang, i, hpaji hpe jaw rit nga hte maren, Karai Kasang gaw, i, ndai num yan hkawng a manghkang hpe mung, i, gara maga de n tsap ai sha, i, tengman ai hku nna e hparan ya lu ai atsam marai hpe e jaw ya nga ai, ngu ai lam hpe e mu mada lu ai. I, ndai gaw dai ni anhte ni Karai Kasang kaw na hpaji, i, byen ya hpe e hkam la lu na matu, i, anhte ni gaw Karai Kasang kaw e anhte ni hpyi shahkyang ra nga ga ai. I, kalang lang anhte ni akyu hpyi ra ngu gaw chye timung, akyu hpyi ai lam hta anhte hpaji hpe e hkam la lu na matu mung, anhte ni hpyi n dum kau ni mung, anhte ni rai nga ga ai. Ngai mung hpyi ai, i, kaga shaman chyeju lu na matu gaw, anhte ni law law hpyi ai timung, hpaji byen ya hpe hkam la lu na matu, i, kalang lang n dum hpyi kau ahkying ten ni mung law law nga ga ai. Dai ni anhte ni, i, Karai Kasang kaw na, i, hpaji byen ya hpe mung anhte ni hpyi la ra nga ga ai. I, hkawhkam Shawlumon mung, i, Karai Kasang kaw e hkungga ni hte e sak nawng let e, Karai Kasang kaw e hpaji machye machyang, i, byen ya hpe hpyi la hte maren, dai ni anhte ni mung, i, Karai Kasang kaw e anhte ni hpaji byen ya hpe mung hpyi la ra nga ga ai. Hpaji byen ya a npawt gaw Yehowa Karai Kasang rai nga ai, ngu ai lam hpe e, ndai, i, Chyum daw hta e anhte ni mu mada lu hku re, i, Ga Shagawp laika daw kaba 9, i, daw kaji 10, i. Kalang bai hti na re i, Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw hpaji byen ya a npawt rai nga ai, chyoi pra ai wa hpe chye chyap ai myit gaw zai byen ya rai nga ai. Dai ni anhte kashu kasha ni i law law chye chyang kung kyang wa lam ni law law nga wa i rai timung, i Karai Kasang kaw na kaja ai hte n kaja ai hpe e dawdan hparan chye lu na matu, i Karai Kasang kaw na dai ni anhte kanu kawa ni i Karai Kasang a man hta anhte ni hpyi nem shahkyang ra lam hpe e mu mada lu ai hku re ai. I kaja hte n kaja, i mungkan hta gaw chye mai chye ging ai hpaji ni law law nga ai, i rai timung, n kaja ai hpaji hpe anhte ni sharin hkam la wa shaloi gaw, masha asak hpe pyi naw hpa zawn n nawn ai hku nna, i galaw kau chye nga ga ai, i mungdan hpe e jahten ai lam de du wa lu ai, i masha a asak hpe hpa n gawn n sawn ai lam ni, i anhte hta tai wa lu nga ga ai, i n-gaw Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw hpaji byen ya a npawt re ai, i dai majaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ngu shaloi e, Karai Kasang kaw na anhte ni hpaji machye machyang hpe mung anhte ni hpyi la ra nga ga ai, i. Anhte shada da hkrit hkungga lam ni, i anhte shinggyim masha lapran hta pyi naw, anhte ni shada da i hkrit hkungga lam ni n nga wa shaloi gaw, i anhte ni gaw, i langai hte langai, i tsun shaga lam ni, i kuhkau lam ni hta timung ningra wa, i ndai zawn re lam ni mung, i magam bungli ni shachyen ja sa wa lam hta timung, i n hkum n ra lam ni anhte ni byin chye nga ga ai. Shada da i hkrit hkungga hkat let e, anhte ni magam bungli ni galaw sa wa ahkying ten hta rai timung, i anhte ni a myit mang yaw shada lam ni mahkra hta e, anhte ni gaw, i shada da hkrit hkungga hte e, anhte ni manu shadan hkat ra nga ga ai, i madat mara ai lam ni anhte hta nga ra ai, i ndai gaw Yehowa Karai Kasang nan mung Chyum laika hta e shi hpe hkrit hkungga nga na matu, i shi tsun da lam gaw, shi galaw, shi madun dan na lam mahkra gaw, dai ni anhte shinggyim masha ni tat tut i hkan nang hkan sa hkan galaw na matu i tsun tawn da lam rai nga ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ra ngu shaloi, dai ni anhte shada da mung i hkrit hkungga let e i, shada da anhte ni madat mara nna hkan nang hkan sa ai lam ni nga ra nga ga ai. I kalang lang anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta ngai nan mung re i, magam gun langai mi re ai rai timung, kalang lang makam masham lam hta e kalang lang i, mungkan lam hta e myit lyan wa shaloi gaw, Karai Kasang hpe e hkrit hkungga na lam hta e myit mak mat ai, i n dum mat ai shaloi e, tinang a myit ra lam hpe e grau madung dat let e, asak hkrung hkawm sa kau a ahkying ten ni law law nga ga ai i. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta e, kaning re ai magam bungli ni hpe shachyen ja sa wa ai ahkying ten hta rai timung i, anhte a lam shagu hta e, anhte ni i chyen ja sa wa ai magam bungli shagu hta e anhte ni gaw nambat langai Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit hte e anhte ni galaw gun hpai sa wa lu na matu gaw e ahkyak nga lam hpe e mu mada lu ai hku re ai e. Matut na e, Ga Shagawp laika daw kaba 19, kaji 23 hta e, Yehowa hpe hkrit kamyin ai myit gaw asak lam rai nga ai, dai myit rawng ai wa gaw apyaw sha nga lu na ra ai, shi gaw aru ara hkrum na ra ai n rai. Ndai gaw e, Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw da asak lam rai nga ai, nga i. Anhte asak i, asak n hkrung mat sai kaw na gaw si mat sai ngu na i, anhte ni tsun chye ga ai i. Dai asak hpe jahkrung ya ai gaw Yehowa Karai Kasang rai nga ai i. Dai ni anhte mungkan ga ntsa hta e, anhte asak gade ram du hkra anhte ni hkrung na re n chye ai i. Asak a madu gaw Yehowa Karai Kasang rai nga ai. Anhte hpe asak jahkrung ya ai gaw Karai Kasang re ngu ai lam hpe e, asak a npawt gaw Yehowa Karai Kasang rai nga ai ngu ai lam hpe e, ndai Ga Shagawp laika daw kaba 19 e, kaji 23 hta e mu mada lu ai. I, dai ni mungkan hta e dawt ai shaloi e, anhte ni e, masha asak ngu ai hpe e, hpa zawn n nawn ai e, anhte Facebook hkan e mu mu na re e, ga e, dusat gwi sat, sat zawn ai na, dusat ni hpe sat ai zawn ai na e, masha a asak wa hpa manu n dan mat ai le i, ndai zawn ai lam ni hpe e, mu mada lu shaloi wa i, grai i, myit n pyaw hpa rai nga i. Karai Kasang gaw i, asak hpe machyu ai wa re, asak a npawt re i. Karai Kasang anhte hpe manu shadan tawn da ai, hpu la ai sai hte e, anhte hpe e, asak jaw da sai re ai, manu dan dik ai i, asak hpe e machyu ai. Anhte ni rai nga ga ai, rai timung, Karai Kasang anhte hpe asak jaw tawn da sai hpe, dai ni anhte shinggyim shada shada ta gaw hpa zawn n nawn ai i, dai ni anhte n-gup aga hte pyi naw masha asak hpe pyi anhte ni sat kau chye ga ai i, masha langai a asak hpe e n-gup aga hte e, tsun shaga lam hta e i, masha langai a prat hpe mung anhte ni sat kau chye ga ai. Anhte ni tsun shaga lam hta rai timung i, amyu myu i, lam hku na tsun shaga chye ni mung rai nga ga ai re ai i. Yang gaw, ndai gaw yu ai shaloi asak a npawt gaw Yehowa Karai, Yehowa hpe hkrit kamyin ai myit gaw da i asak a lam rai nga ai da i. Dai ni anhte ni i mungkan ga ntsa hta e anhte ni i grai i na asak galu let e nga mayu ga ai i. Yang gaw, dai ni anhte asak galu na matu i, asak hpe jaw ya ai gaw Yehowa Karai Kasang re, asak a npawt gaw Yehowa Karai Kasang rai nga ai i. Dai ni anhte i, ndai myit i, anhte ni myit hta e myit mada shara n nga masai kaw na gaw, anhte asak gaw htum mat ai zawn ai na e hkam sha chye nga ga ai i, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta e i, ndai zawn ai na e, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta e myit di chyip rai nna e byin mat wa ahkying ten ni mung law law nga na re i. Dai zawn sha, dai ni anhte a mungkan hta yu dat ai shaloi mung i, shada da i, masha asak hpe e anhte manu n shadan ai i, gwi sat wa sat zawn ai na e sat kau hkrum ai ni lam law law hpe anhte ni mu mada lu shaloi gaw i, Karai Kasang grai myit n pyaw nga na re ai i, Karai Kasang gaw ndai zawn ai na shada da gwi sat du sat rai na e, shada da sat kau na hpe e, sat hkrum hkat na hpe e, Karai Kasang gaw ra na n rai nga ga i, shada da manu shadan hkat na, shada da hkrit hkungga ai hte e i, shada da daw jau na, shada da tsawra myit madun hkat na hpe e, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng nga ga ai i. Majaw Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw i, tsawra myit re ai da i, tsawra myit hpe madun ai lam. Karai Kasang gaw shawng nna anhte hpe tsawra la ai zawn, anhte mung i, masha wa hpe e tsawra myit madun na i, ndai gaw Karai Kasang hpe e hkrit hkungga ai myit hpe e madun ai lam re lam hpe ma mu mada lu ai i, tsawra myit hpe madun ai i, madat mara i, anhte ni Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit anhte hta e nga wa shaloi i, madat mara lam ni nga wa ai. Karai Kasang a matsun maroi ga hpe e hkan nang hkan sa ai i, madat mara hkan sa ai i, kangka sadi dung ai i, shagrit shanyam ai myit ni anhte hta e nga wa ai i, ndai gaw Yehowa Karai Kasang hpe e hkrit hkungga ai myit i re ngu ai lam hpe mu mada lu ai i. Anhte ni Karai Kasang hpe e tsawra ai, kaji ram tsawra ai ngu hpe anhte ni i madun dan lu ai zawn i, anhte shada da mung anhte ni tsawra myit hpe e madun dan ra ai i, Karai Kasang anhte hpe shawng nnan tsawra la sai re ai i, anhte shada da tsawra myit madun ra ai i, shada da i, ndai Karai Kasang a matsun maroi ga hpe e, hkan nang hkan sa na matu, madat mara na matu, Karai Kasang gaw, i, Chyum laika hta e, shi a matsun maroi ga hpe e, madat mara na matu, tsun shadum da ai hte maren, i, dai ni, anhte ni gaw, i, Karai Kasang a mungga hpe e, madat mara let e, tatut hkan nang hkan sa ai, i, sak hkrung hkawm sa lam de anhte ni du ra nga ga ai, i. Karai Kasang a mungga hte maren e, madat mara hkan nang hkan sa let e, Karai Kasang a magam bungli hta e, sadi dung, i, kangka ai hte e, myit nem ai hte e, daw jau shahkyang ra nga ai, i, yubak hpe e, koi kau ra nga ai, i, ndai gaw Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit rai nga ga ai, i. Rai gaw, dai ni anhte, i, ndai Chyum laika hta e Yehowa hpe e hkrit hkungga nga mu, nga nna e Chyum laika, Chyum daw ni law law hta e anhte ni tsun tawn da hku re ai, i, ngu nna e ga shaka ningnan, ga shaka dingsa hta e yu dat ai shaloi mung, i, Karai Kasang gaw, i, shi a matsun maroi ga hpe e hkan nang hkan sa na matu, shi hpe hkrit hkungga nga na matu, i, Karai Kasang gaw, i, ndai Israela amyu masha ni hpe e, ndai, i, Egutu kaw na Hkanan mung de e woi wa ai hkrum lam hta mung, i, Mawshe hku nna e, i, shi a matsun maroi ga ni hpe e, i, jaw let e, lam woi wa lam hpe ma mu mada lu ai, dai gaw, i, hpa baw matsun maroi ga re i, nga yang Pru Mat Wa laika daw kaba 20 i. Daw kaba 20 kaji 1 kaw na 26 hta e yu dat ai shaloi e, i, ndai gaw e, Karai Kasang gaw, i, Mawshe hpe e Sina bum hta e ndai tara kanu 10 hpe e jaw ai lam hpe e, anhte ni yawng mung i chye sai hte maren i, Karai Kasang gaw i shi a matsun maroi ga hpe e hkan nang hkan sa na matu i, ndai Israela amyu masha ni hpe e Mawshe hku na, ndai tara kanu 10 hpe e jaw ai lam hpe ma mu mada lu ai i. Dai gaw hpa baw rai ta nga yang e, ngai hta kaga Karai Kasang shaje hpe hkum naw hkum gu e, lamu a lahta jang, lamu a npu ga ntsa tsang, ga a npu hka hpungtang hta rawng ai baw a hkrang hte bung ai sumla nang na a matu hkum galaw hkum shachyaw e, dai hpe hkum naw hkum gu hkum jaw hkum jau e, kaning rai nme law, ngai na a Karai Kasang Yehowa gaw nsu nnawn loi ai Karai Kasang rai nga nngai rai nna, ngai hpe n dawng n yawt ai ni a amyu lakung hpe gaw, kawa ni a yubak kasha ni hta prat masum prat mali du hkra jaw nga nngai. Ngai hpe tsawra nna, ngai hkang da ai matsun hkan nang ai ni hpe gaw, lamu latsa prat du hkra matsan dum ai hku a galaw nga nngai. Na a Karai Kasang Yehowa a mying ningsang hpe kaman lila hkum gang hkum tsun e, kaning rai nme law, shi a mying ningsang kaman lila gang ai wa hpe Yehowa mara n shagun ai nga na wu ai n rai. Laban nhtoi hpe shachyoi shabra nna, dai nhtoi hpe dum u, 6 ya nhtoi tup nang na amu bungli galaw nna, na a makam lam shachyen nga na rai n jai. 7 ya nhtoi gaw na a Karai Kasang Yehowa a matu laban nhtoi rai nga ai. Dai shani e, nang hte na a shayi shadang sha ni mung, na a mayam num mayam la mung, na a yam nga mung, na a chyinghka kata e rawng ai atsam manam mung, amu bungli galaw lu na n rai. Kaning rai nme law, Yehowa gaw 6 ya laman e sumsing lamu hte ginding aga namuk tara hte nga yawng nga pra hpe hpan hpajang da nna, 7 ya ngu ai nhtoi hta ban sa nga wu ai. Dai re ai majaw, Yehowa gaw dai 7 ya nhtoi hpe shaman nna shachyoi shabra da nu, na a Karai Kasang Yehowa nang hpe jaw ai ga hta na asak galu lit ga, na nnu yan nwa hpe hkungga lara di u, masha hkum sat e, masha num hkum shaw e, masha arai hkum lagu e, na a htingbu manang a lam n teng n man ai sakse hkum hkam e, na a htingbu manang a nta hpe ra marin ai myit hkum rawng e, na a htingbu manang wa a madu jan hpe mung, shi a mayam num mayam la hpe mung, shi a dumsu lawze re ai hpe mung, na a htingbu manang wa lu ai rai hpa hpe mung ra marin ai myit hkum rawng e. Ndai gaw e, Karai Kasang gaw Mawshe hpe e Sina bum hta e jaw ai tara kanu shi rai nga ga ai. I ndai gaw Israela amyu masha ni i hkan nang hkan sa na Karai Kasang kaw na jaw tawn da ai tara, jep ai tara i rai nga ga ai hte maren, dai ni anhte ni kalang mi bai i ndai tara kanu shi hpe anhte ni myit dum rai nna, Karai Kasang i matsun maroi ga gaw hpa baw rai nga, anhte ni hpa baw hpe hkan nang hkan sa ra ai, ngu ai lam hpe e kalang mi bai, anhte ni i myit dum let e i Karai Kasang gaw kaning re ai, i n su n nawn ai Karai Kasang re nga na i, ndai Chyum laika hta tsun tawn da i, Karai Kasang hpe e tsawra let e shi a matsun maroi ga hpe hkan nang hkan sa nga u, nga na i, ndai Chyum laika hta e tsun tawn da hte maren i, dai ni anhte ni ndai i tara kanu shi hpe anhte ni galoi mung myit dum let e, anhte asak hkrung hkawm sa lam hta e, kalang mi bai i, Karai Kasang a matsun maroi ga hpe anhte ni myit dum let e hkawm sa ra nga ga ai, i, myit hta tsun mat sai, i, ndai gaw e, Karai Kasang gaw kaning re ai hpe e n ra ai, i, kaning re ai myit masin hpe e n ju n dawng nga ai, ngu ai lam hpe mung, ndai i tara kanu shi hta e tsun tawn da sai re ai, i, timung, dai ni mungkan hta gaw Karai Kasang n ra ai lam ni law law i hpring chyat nga sai, i, dai ni anhte grai nna e grau nna dai ni anhte America mungdan ngu ai gaw galu kaba ai mungdan rai nga ga ai hte maren i, grai nna madang tsoi hpaji ni hpe anhte ni sharin hkam la lu ai shara mung rai nga ga ai. Dai zawn sha dai ni anhte kanu kawa ni ndai hta e asak hkrung hkawm sa nga pra wa ahkying ten hta rai timung, dai ni anhte ni gaw i, gara hku nga na i, byin mai hku na i, nga na matu mung n mai nga ga ai i, madang tsaw ai mungdan hta nga hte maren i, anhte madang tsaw ai hku na mung anhte ni chye nga chye sa ra hku rai nga i, ya ngai mung grai nna i, hkan nang hkan sa ra ai i, shakut ra lam ni law law nga ai i, rai timung i, masha re majaw lang, ai, rai sai law ngu ai hta e, dai htum man mat rai i, dai gaw e i, rai sanu ga ngu ai i, myit ni wa i, galoi mung ngai gaw e, dai, ndai myit a majaw i, ndai zawn re la i, dai ni anhte yawng gaw i, Karai Kasang hpe kamsham ai hte maren i, anhte mungdan kaba hta nga lu ai, Karai Kasang a chyeju re hte maren i, dai ni anhte ni chye ra lam ni mung, dai ni anhte madang tsaw hku na mung anhte ni chye la ra hpaji lam ni mung law law rai nga ga ai i, ndai lam hte mung anhte ni gaw Karai Kasang kaw na i, hpyi nem i, Karai Kasang kaw na anhte ni i, hpyi la ra i, hkawhkam Shawlumon tsun ai na i, hpaji machye machyang ni hpe hpyi la let e, anhte a galaw hkawm sa ai magam bungli shagu hta e, anhte ni gaw Karai Kasang hpe e hkrit hkungga ai myit hte e asak hkrung hkawm sa ra nga ga ai, ngu ai lam hpe ma mu mada lu ai. I, anhte kashu kasha ni dai ni grai nna e i, technology prat rai nga hte maren, IT prat re i, grau nna ya gaw AI prat re nga, anhte gaw hpa n chye i, hpung lu ai Facebook yu na i, ngai gaw Facebook yu na i, ga shaga na, dabung yet na, dai sha chye i, hpung lang ai lang e. Rai timung, anhte kashu kasha ni gaw grai madang tsaw i, anhte ngai ndai Sunday school kaw shangai shaloi ma, nga gaw notebook la sa u yaw, ngu na, ball pen hte notebook la sa u yaw nga, shanhte ni gaw i, tablet ni la sa wa na, sha ma ndai gaw notebook mai ka nga, ngai hku na shanhte kaw na bai sharin la i, gara hku ka rai ngu na i, bai sharin la rai le i, ndai zawn gara hku rai nga ta, sha ma dai hku mai yaw, a hpung kaw mung mai yaw nga le i, yang gaw, anhte hku na she shanhte kaw na bai sharin la ra hku rai nga i, ma ni gaw tsun mayu gaw grai madang tsaw ai i, hku na shanhte ni sharin la taw nga hku rai, shawng lam hta grau nna i, ndai IT hpaji ni gaw grai nna e, lani hte lani galai shai ai prat hta e anhte nu du taw nga sai i, ndai zawn rai hta e hpaji hpe sharin hka la ahkying ten hta, kaja hte n kaja hpe e, dai ni chye garan ginhka lu na matu gaw i, anhte ni i, Yehowa Karai Kasang hpe e i, hkrit hkungga ai myit hte e, anhte ni ma ni hpe e, Karai Kasang hte grau nna hkau chyap hkra i, Karai Kasang a lam hpe e chye wa lu na matu, Karai Kasang hte hkau chyap lu na matu i, anhte ni galaw ra nga ga ai i, Yehowa Karai Kasang hpe e hkrit hkungga ai myit i, shanhte hta nga wa lu na matu i, anhte ni gaw galoi mung Karai Kasang a lam hpe tsun dan ra ai, Karai Kasang hpe hkau chyap lu na matu i, Karai Kasang gaw anhte hpe gade ram tsawra ai i, Karai Kasang gaw i, anhte hpe e, kaning rai matsun ni hpe e, tsun shadum da nga ai, ngu ai lam hpe e ma ni i, anhte kashu kasha ni mung chye lu na matu i, galoi mung i, Karai Kasang a mungga hte e anhte ni galoi mung i, n daw n hka hkra anhte ni, shanhte Karai Kasang hte matut mahkai lam hpe e galaw ra nga ga ai. Dai rai majaw e ngai gaw, ndai ma ni hpe e ya, e, mungga sharin ai e ga, hpa galaw wa ahkying ten hta rai timung, nambat langai ma ni ntsa target gaw i, Yehowa Karai Kasang hpe e hkrit hkungga ai, Karai Kasang hpe e tsawra hkrit hkungga chye ai i, kashu kasha tai lu na matu, ndai gaw nambat langai ngai na target re ai, ngu i. Dai rai majaw i, anhte ni i, dai ni mungkan gaw i, Karai Kasang kaw na, Karai Kasang gaw i, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit gaw hpaji a npawt re ai, Karai Kasang gaw hpaji a npawt re, asak a npawt rai nga ai, mahkra anhte hpe madu da lu ai Karai Kasang re ngu ai lam hpe Chyum laika hta e mu mada lu nga ga ai re ai. Kaning re ai, dai ni mungkan hta e grai nna hkrit na tsang ra lam ni anhte ni mu lu na re, kaning re ai ahkying aten hta rai timung, anhte ni kaning re ai magam bungli ni shachyen ja sa wa ai ahkying aten hta rai timung, anhte ni myit ai mang ai galaw hkawm sa wa ai lam mahkra shagu hta e anhte ni gaw nambat langai Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit hte anhte ni galaw hkawm sa nga ga i. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit n lawm ai sai kaw na gaw, shinggyim masha a myit hte sha anhte ni galaw chye ga ai i. Anhte a myit ra lam ni hpe anhte ni madung dat wa na i. Dai shaloi gaw kaja hte n kaja ni anhte ni garan ginhka lam ni anhte hta n nga wa sai. Dai rai majaw, anhte ni myit ai mang ai i galaw hkawm sa ai magam bungli shagu hta nambat langai Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit i anhte hta e nga let e, anhte a makam lam hta rai timung grau nna e kunghpan wa lu na matu i, grau nna wenyi lam hta rai timung i, galu kaba sa wa lu na matu, anhte a sak hkrung hkawm sa lam grau nna galu kaba sa wa lu na matu gaw, dai ni i Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit i anhte hta e nga let e, anhte i grau nna makam lam hta rai timung i ngang kang wa lu na matu anhte ni shakut ra nga ga ai i. Yawng gaw Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit gaw shi hpe tsaw ra ai lam rai nga ai, shi a matsun maroi ga hpe e madat mara hkan nang hkan sa ai lam re ai i. Shi a magam bungli hta kangka sadi dung ai, shagrit shanyem ai yubak hpe e koi kau ai lam rai nga ga ai i. Dai rai majaw i, tsawra ai nu wa ni i, yawng gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga let anhte ni sak hkrung hkawm sa shaloi gaw i, kaning re ai i hkam la lu ai akyu lam ni gaw hpa baw rai na ta i, yawng gaw Karai Kasang kaw na hpaji machye machyang, hpaji sha n re byen ya ngu ai i, kaja hte n kaja i dawdan hparan ai, kaja hte n kaja hpe e chye ginhka ai machye machyang ni hpe e hkam la lu na, wisdom i, Karai Kasang kaw na knowledge sha n re, wisdom ngu ai machye machyang hpe anhte hkam la lu na re ai i. Karai Kasang hte grau nna i, Karai Kasang a lam hpe anhte ni grau nna chye wa lu na re ai, da ndai gaw e, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 kaji 5 hta i, Karai Kasang a lam hpe anhte ni grau nna chye wa na, myit su wa lu na re ai, da i myit hta ga shagawp laika daw kaba 19 kaji 28 hta e i, ndai gaw e, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit gaw asak a npawt re ai i, myit su sumnung wa na re ai, nga nna i, ga shagawp laika hta e tsun da hku re. Dai ni anhte kashu kasha ni i, anhte shawng lam hta e, anhte myit n su na kun i, kaning rai n hkru n chawp ai kashu kasha ni tai wa na kun nga na, anhte kanu kawa ni myit tsang na re ai i, yawng gaw i, myit su wa lu na matu gaw i, anhte Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit hte e sak hkrung hkawm sa shaloi gaw, anhte kashu kasha ni i myit su wa lu na re ai, nga i, Shakawn Kungdawn laika 111 kaji 10 hta e i, myit su wa na re ai, da na e, ga shagawp laika daw kaba 22 kaji 4 hta e, sutgan arawng sadang lu wa na re ai, da i, sutgan mung lu wa na re, arawng sadang mung i, lu wa na re, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit hte sak hkrung hkawm sa shaloi, ndai lam ni hpe hkam la lu na re, da na Shakawn Kungdawn laika 115 kaji 11 kaw na 13 hta e, Karai Kasang kaw na shaman chyeju hpe e hkam la lu na re, nga i, ndai ga shaka dingsa hta e mung i, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe e shaman chyeju jaw ya i, hkrun lam hta e, anhte ni kawsi hpang gara ahkying ten hta rai timung i, shaman chyeju hte e shanhte hpe bau maka wa ai, kashu kasha ni hpe Karai Kasang gaw i, shaman ya i, ndai lam ni hte e Karai Kasang gaw lam woi wa lam hpe mu mada lu ai i, Karai Kasang kaw na shaman chyeju ni hpe hkam la lu na re nga lam hpe ma mu mada lu ai i, ngut nna e, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai marang e i, kashu kasha ban prat hta mung i, Karai Kasang gaw shaman chyeju jaw na ngut nna e, Karai Kasang gaw e, kashu kasha ni hpe e lanu lahku bau maka na nga i, ndai lam hpe mu lu ai. Dai gaw, 2 Hkawhkam laika daw kaba 4 kaji 1 hte 7 hta e i, ndai gaw gaida jan a lam hpe anhte ni mu mada lu ai i, yawng gaw, ndai gaw e, gaida jan, shan nu ni i, grai e, hpa mung sha na hpa n nga masai da i, kawsi hpang gara hkrum ai shaloi i, myihtoi Elia hku na e, shanhte hpe e, ndai dibu i, nanu ni hta e hpa naw nga ai, sha na hpa n nga masai, rai timung, dai gaw e, nanu ni kaw e nga ai hta e, nanu ni kaw nga ai hpa re i nga shaloi e, dipbu sha, dipbu langai sha nga i, dai dipbu hte e, daw i makau grup yin kaw na dipbu ni hpe e, hkoi shap la, hkoi la nna e, dai dipbu hta e, sau ni jahpring u nga na tsun ai shaloi, kaja wa nan e, dai dipbu yawng hta e, sau ni hpring mat wa e, shaman e, ndai myihtoi wa gaw e, dai dipbu kaw na sau ni hpe dut rai nna, nanu ni e, ra lam hta e, jai lang na matu e, ndai lam ni tsun ai shaloi e, sha na hpa n nga kaw na Karai Kasang gaw e, shaman chyeju i jaw ya lam hpe e mu mada lu ai, i shan nu wa ni hta e, lu na sha na mung i hkru hkru kang kang i jai lang na mung i law law hpe e hkam la lu lam hpe e mu mada lu ai. Ndai gaw hpa i nga yang e, ndai i, shi a ningrum ningtau gaw i Karai Kasang a magam gun rai nga i, Karai Kasang a man hta e, rai timung n nga masai i, dai shaloi Chyum laika hta e n nga masai timung da, ningrum ningtau wa gaw Karai Kasang a man hta e kangka sadi jung let e, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai wa re ai, da i. Rai timung shi n nga mat ai rai timung, da i, ndai zawn na e, ngam nga ai e, dinghku dum nta masha ni hpe e Karai Kasang gaw shaman chyeju matut nna jaw ya ai, ngu ai lam hpe e mu mada lu ai, yang gaw e, dai ni anhte e, amyu sha ni e, dai ni Karai Kasang a man hta e, na galu kaba wa lu ai e, makam masham lam hta e ngang kang let e, ndai zawn na e, Karai Kasang a man hta e, anhte ni hpawng de lu ai, ngu ai gaw, anhte kaji kawa ni, lai sai dan na anhte kaji kawa ni a makam masham i, gade ram kaba let e, shanhte ni sak hkrung hkawm sa lai wa ai, Yehowa Karai Kasang hpe ni gade ram hkrit hkungga let, ap nawng daw jau lai wa ai a i, asi ni rai nga, anhte kashu kasha ni hta e, dai ni i, shaman chyeju ni law law hpe hkam la lu nga ai i, rai majaw, dai ni anhte kanu kawa tai nga ai ni gaw i, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myit hte anhte ni sak hkrung hkawm sa ra nga ga ai, ngu i, shaloi anhte a kashu kasha ban prat hta e, Karai Kasang a shaman chyeju ni hpe mung anhte ni hkam la lu na re, ngu i, dai rai majaw i, tsawra ai nu wa ni i, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e i, Yehowa Karai Kasang hpe e hkrit hkungga ai myit hte anhte ni sak hkrung hkawm sa nga ga, ngu i, dai shaloi i, Karai Kasang kaw na anhte hpe e shaman chyeju i, jaw ya na re, ngu ai i, mungga hte e, ndai ra mi, Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam jaw nngai law, grai chyeju kaba sai i.